Уважаемые коллеги, гости, рады приветствовать вас на церемонии открытия канализационной очистной станции акционерного общества «Водоканал» в селе Верхневилюйск. Строительство объекта началось с прошлого года. Сам проект реализовывался в рамках программы модернизации коммунальной инфраструктуры с участием средств фонда жилищно-коммунального хозяйства, которые покрыли больше половины стоимости объекта. И вот сегодня объект готов обеспечить очистку сточных вод села Верхневилюйск. В церемонии открытия принимали участие Дмитрий Дмитриевич Садовников, первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия, Виктор Дмитриевич Романов, первый заместитель министра ЖКХ и энергетики Республики Саха-Якутия, Семен Анатольевич Михалев, первый заместитель главы муниципального района Верхневилюйский улус, Анатолий Андреевич Карджигасов, генеральный директор акционерного общества «Водоканал», Максим Филиппович Серегиянов, глава муниципального образования село Верхневилюйск. И по традиции перед открытием объекта мы проведем священный обряд Алгыс. Күндү бар дьонум өссө төгүл эһиэхэ уруй-айхал буолуохтун, бу бүгүҥҥү алгыспыт салгыыта буолар. Онон дьэ бу киэҥ баараҕай ураҕай иччититтэн көрдөһүөххэйиҥ, ааттаһыаххайыҥ. Бу ирдээх уубутун ыраастыыр станциябыт Киэҥ уораҕай иччитэ тиэрдэ бахсыына, эн тиргэл тирэхтээх, бөҕө таакылааттаах, улхатыйбат кулааһыннаах, өҕүллүбэт өһүөлээх буолан, уһун сылларга бар дьоммутун абырыы, туһалыы тур, атын эйгэҕэ кири-хаҕа таһаарыма, диэн эһигиттэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Туохха саахала, харгыһа, мэһэйэ, моһоло суох этэҥҥэ үлэлии тур диэн саха малыктаах тылынан ааспат-арахпат гына алҕаатаҕым буолуохтун. Дьэ уонна эһигини ытыктыырбыт, эһиэхэ сүгүрүйэрбит бэлиэтин, аал уоппут иччитин аһатан, маанылаан эрэбит. Аал уотум иччитэ, бырдыбыты хатан тэмиэрийэ, аан уххан кыырыт төбө, үл куорҕан көмөр тэллэх көрөн айах. О, айахтаах амсайбатах, арбахтаах таарыйбатах, өбүгэлэрбит маанастарынан, арыылаах алаадьыннан айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбин. Үөрүҥ-көтүҥ! Өлүм аллайын, ичиг аллайын. Уонна бу аламалахсын хотун маанылаах ото ураа муостаахпыт араҥас арыытынан күөмэйгитин сымнаттаҕа буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ! Өлүм аллайын, ичиг аллайын. Уоттаах күрүө Дьөһөгөй тойон маанылаах оҕото сыспай сиэллээхпит, хаҥан сиэлинэн бэлэх туһах ууннаҕын буолуохтун. Бэртэх көрөн мичик гынын, антах көрөн ылах гынын. Сыспай сиэллээхпит кыынньат тумуһунан уохтаах отоҕунан сирим дойду мүччүлэрин уу дьиэ Киэҥ баараҕай уораҕайбыт тэлгэһэтин тиэрэбэй бахсыны күндүлээтэҕим-маанылаатаҕым буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, үлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Дьэ уонна буоларын курдук өссө төгүл үөһээ түгэҥҥитигэр махтанан турааран Уруй Айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Ом! Слово предоставляется первому заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия Дмитрию Дмитриевичу Садовникову. Бу үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара, оройуон салалтата, бу кырдьык улахан Оҕо ыраастыыр станция үлэҕэ киирбитинэн мин биһиги республикабыт салалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбит буолбута. Биһиги экологиябыт, өрүспүт, уубут ырааһа бу маннык объектартан сүрдээҕин тутаахтаах. Бу улаханнаах тутуу кэмигэр киирэрэ кырдьык улахан үөрүүлээх түмүк буолар. Онон сиэттэрэн мин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэ сурукпун Антон Семеновичка туттарабын көҥүл. За проделанную работу в реализации проекта «Канализационные очистные сооружения села Верхневилюйск», а также за вклад в развитие жилищно-коммунального хозяйства республики наградить благодарственным письмом председателя правительства Республики Саха-Якутия Хантаева Александра Ханхараевича, инженера по техническому надзору группы капитального строительства и технического присоединения Управления капитального строительства акционерного общества «Водоканал». Наградить благодарственным письмом первого заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Корнилова Дмитрия Вячеславовича, сварщика производственного кооператива «Монтажник». Слово предоставляется первому заместителю министра жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия Виктору Дмитриевичу Романову. Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, оройуон салалтата, нэһилиэк салайааччылара, ыалдьыттар. Бу үөрүүлээх күнүнэн бу Китай ыраастыыр станция тутуллубута сүрдээх үөрүүлээх. Бу станция Тыала-Хоруйга диэн бу оройуоҥҥа нэһилиэнньэлээх пууннарга благоустройство хайдарыгар кирдээх оҕо үөскүүр айылҕаны хоромньута суох ыраастаан айылҕаҕа төнүннэрэр сыаллаах станциялар. Ол оннук курдук бу бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ бу станция үлэҕэ киирдэ. Бу объект улаана Фонд развития территории, уруккута Фонд содействия реформированию ЖКХ диэн госкорпорация көмөлөөх республика үбүлээһиннээх, муниципальное образование үбүлээһиннээх тутуллубут объект. Быйылгыга бу үһүс объект буолар, фонд через тутуллубут. Өссө биир маннык канализационное сооружение Жтайга киирбитэ уонна котельный Восток диэн киирбитэ. Бу үс объект уопсай суммата миллиардтан тахса суммалаах. Оннук курдук оттон бу үөрүүлээх күннэн мин эҕэрдэлиибин. Уу объегын уунан хааччыйар объектары кытта бу кирдээх оҕоҕо ыраастыыр станция киирбитэ олох барытын учуоттаан ааҕыллар. Онтон хаамай туга диэн киһи бэлиэтиирэ диэн айылҕа бэйэтин тугун сохраняйдыыр булаа диэн тугун качествотын. Онтон махтаныам этэ бу оройуоҥҥа бастатан туран маннык курдук күүскэ үлэлээн водоканал хаалтатыгар подрядная организация маннык кыра срокка биһи маннык ыарахан условиятыгар маннык үчүгэй объегы тутан киллэрбиттэригэр уонна туох баар бу объекка сыһыаннаах кыттыыны ылсыбыт дьоҥҥо барыта махтал доруобуйаны баҕарабын уоннаттан объект уһуннук үлэлиигэ диэн истэтэбин. За работу, проделанную в реализации проекта «Канализационные очистные сооружения села Верхневилюйск», почетной грамотой Министерства жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия наградить Ханина Александра Александровича, первого заместителя председателя производственного кооператива «Монтажник». Благодарственным письмом Министерства ЖКХ и энергетики Республики Саха-Якутия наградить Афанасьеву Надежду Юрьевну, руководителя группы по проектированию управления капитального строительства акционерного общества «Водоканал». Благодарственным письмом наградить Варламова Николая Гаврильевича, главного инженера производственного кооператива «Монтажник». Благодарственным письмом наградить администрацию сельского поселения Верхневилюйский наслед. Слово предоставляется первому заместителю главы муниципального района Верхневилюйский улус Семену Анатольевичу Михалеву. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр, биһиги улууспут ытык-мааны ыалдьыттара, бу эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһин, баҕар эмиэ эппитим курдук ыраас уу киириэхтээх уонна кирдээх уу таххыахтаах. Ол киэнигэр бу биһиги министерствобыт, правительствобыт ону өйдөөн туруорсан бу наһаа үчүгэй очистной станцияны үлэлээн кэлэн турабыт. Бу саҥа технологиянан этэргэ дылы, бу мантан таххыбыт ууга балык үөскүөн сөп, туох даҕаны буортута суох, оннук үчүгэй хаачыстыбалаах ыраастаан таһаарар объект буолар. Бу манна биһиги Бүлүү эбэҕэ олорор дьон Бүлүү эбэбитин харыстаан, киниэхэ махтанан, киниэхэ туох даҕаны киртиспэтин курдук дьаһаныахтаахпыт. Уонна таһаамай үөрэринэ бу наһаа улахан кыахталаах, улахан элбэх ууну киллэрэн аһаран ыраастыыр кыахтаах. Бу Үөһээ Бүлүү этэргэ дылы баҕаһынааҕы барыта тиийэн ыалларга киирдэҕинэ ол уу барыта манна туох даҕаны кыһалҕата олох ыраастанан таххар үтүө объект. Оттон мин биһиги бу манныкка Үөһээ Бүлүүлэр баҕарбыппыт ыраатта. Биһи билэр киһибит Корнилов Анатолий Васильевич диэн туох даҕаны дьоһуннаах киһи бу ыраас ууну, уу ыраастааһын инньэ эрдэттэн 2000 сыллартан 90 сыллар бүтүүлэриттэн туруорсубута. Хомойуох иһин бэйэтэ бу маннык үлэ тиийэригэр тиийбэтэҕэ, оттон улах кыттан оҕонньор бэйэ кэккэбититтэн үрдүөр суох ол да буоллар оттон кини баҕа санаата бу барыта туолбутун көрө оттон үөһэттэн үөрбүт буолар. Уонна мин бу түгэнинэн туһанан бу манна отдельно махталбын Үөһээ Бүлүү баһылыгар Северянов Максим Филипповичка биллэрэбин. Кини адьас эдэр киһи буолан хайаан бастаан бу маннык үлэлэри ытаары гынабын диэбитигэр соһуйбута уһуктан. Туох сиэллэргэлиэй тураттаах Максим кындары ыраах баҕанан тиийдэ таҕыста диэммин куорат куоракка да кытта боппуруостары манна оҥороору гынна дьонно уоскуйан бараммын иккистээн Максим Филипповы ыҥырдым десятин туһан диэбит онно өйдөөн чахчы даҕаны үтүө дьыала биһи уруйбут буотах биһи иһири олорорбут сүүс кууйа олоруохтаахпыт диэн олох эдэр киһи эрчимнээхтик ылсан үлэлэһэн бу манна оттон бу объекка киирэллэр оттон мин бэйэм санаабар улуус өттүттэн биэһэн бырыһыанын бу Максим Филиппович онон Максим адьас махтанабыт уонна дальше олох итэрэ барытын олорон үчүгэйдик үлэлиир курдук бары бииргэ үлэлиэххэйин бары здоровый буол. За добросовестный труд, высокий профессионализм и в связи с вводом в эксплуатацию объекта канализационная очистная станция производительностью 500 кубометров в сутки села Верхневилюйск наградить почетной грамотой главы муниципального района Верхневилюйский улус Варламова Николая Гаврильевича, главного инженера производственного кооператива «Монтажник». Почетной грамотой наградить Герасимова Виталия Владимировича, прораба производственного кооператива «Монтажник». Почетной грамотой наградить Егорова Андрея Николаевича, начальника участка производственного кооператива «Монтажник». Почетной грамотой наградить Корнилова Дмитрия Вячеславовича, бригадира производственного кооператива «Монтажник». Почетной грамотой наградить Осарову Айду Тимофеевну, инженера производственно-технического отдела производственного кооператива «Монтажник». акционерного общества «Водоканал» Анатолию Андреевичу Карджигасову. Күндү биир дойдулаахтарым бу бүгүҥҥү үтүөкэннээх күҥҥэ иккис тутуу буолар эбийиэк бу чахчы баарын этиллибит курдук ыраас уу биэрэр ситимин киллэрбит буоллахпытына ол ыраас уу кэнниттэн бу кирдээх уу кэлбитин ыраастаан айылҕабытыгар төннөрөр станция үлэҕэ киирбитэ сүрдээх үчүгэй. Бу биһиги дойдубут экологията мөлтөҕүнэн биллэр. Онон бу станция үлэтэ кэнэҕэски кэнчээрилэрбитигэр биһиги айылҕабытын үйэлэртэн үйэлэргэ харыстаан тиэрдэрбитигэр сүрдээх сүдү көмөлтөлөөх буолар. Онон эһигини үтүөтүк истиҥник эҕэрдэлиибин, чэгиэн-чэбдик буолуҥ! За проделанную работу во время реализации проекта «Канализационные очистные сооружения села Верхневилюйск» вклад, внесенный в развитие акционерного общества. Объявить благодарность акционерного общества Герасимову Виталию Владимировичу, прорабу производственного кооператива «Монтажник». Объявить благодарность акционерного общества «Водоканал» Сафронову Дмитрию Александровичу, сметчику производственного кооператива «Монтажник». Объявить благодарность акционерного общества «Водоканал» Дмитриеву Николаю Николаевичу, руководителю МКУ Управления промышленности, строительства и развития инфраструктуры муниципального района Верхневилюйский Улус Республики Саха-Якутия. Слово предоставляется главе муниципального образования село Верхневилюйск Максиму Филипповичу Сергеянову. Убаастабыллаах Дмитрий Дмитриевич, Анатолий Андреевич, бу маннык объект тутуллуутугар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кырдьыгыттан республикабыт айдарын туһугар биир бастакы пилотный проектар баар буолуохтаахтар. Ону Үөһээ Бүлүү былаабытыгар поддержкатынан маннык этэҥҥэ туох да үчүгэй срок киллэрэн киллэрбитигэр оннуттан бэйэбит да кыһаллан Үөһээ Бүлүү Руссана экология киирсэллэр тэбэ Алросын өттүгэр туох да буоллун онон бу маннык киирбитигэр дьон барыта үөрэр хаастаах дьоммут аҕа хаастаах дьоннору бары үөрэллэр кэтэһэллэр уонна бу уже үлэлии турар бары манна кэлэн куталлар туох диэхпин өттө өссө төгүл махтал республика маннык дьаһайда турдун маннык же общество үлэлэһэ турдун бары дьоммут сэргэбит туһугар үлэлиибит диэн диэхпин баҕарабын уонна өссө төгүл махтал Анатолий Андреевич Дмитрий Дмитриевич Дмитрий Дмитриевич махталлар. За плодотворное сотрудничество и содействие при строительстве круглогодичных магистральных кольцевых села Верхневилюйск, Верхневилюйского улуса наградить благодарственным письмом Романова Виктора Дмитриевича, первого заместителя министра жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия. Наградить благодарственным письмом Варламова Николая Гаврилевича, генерального директора ООО «Стройсервис». Для разрезания символической красной ленты приглашаются Дмитрий Дмитриевич Садовников, первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия. Станция очистки сточных вод официально открыта. На этом торжественная часть церемонии открытия